осы аптада. Жаңа жыл құтты болсын, құрметті қонақтар. Қонақжай студиямызға қош келдіңіздер. Демалыс күндердің сәтті бастауы. Анина ханым, Финляндияда жалпы жаңа жыл кешінде қандай дәстүрлер бар? Испанияда жаңа жылдың басын саны жүзім жылар ашасып. Сен білік таң дастар ханымда. Ошоғатсу нива тако агете, йолу бұкки, йолу бұкки, жаңа жыл. Балқы партаван хаукки.